今回ですね、キャッシュゲームの配信宅なんと3日連続なんです。すごっ。今回横澤チャンネル史上初テレビの密着取材がね3万6000ドルぐらい負けてるから負けです。マイナス1万3412です。お前は2日で5万ドル負け取れないかい。まあでもなんか明日が本番みたいなのがあるんで、今日の4倍だね。なんかじゃあ明日頑張って本当に頼むよ、朝から何食っとんねん。ただだから食えば横にチップをチップとお金置いてプロギャンブラーじゃんプロギャンブルでも出す一応ということで3日目ですけど、今日はでも昨日のレート4倍ね。ポジティブに言えばここまでの負け5万ドルを一発で戻せる。ネガティブに言えば全財産なくなるかもしれない。やばすぎる。今日のめっちゃ面白くて、ネットニュースの記事にもなってたんだけど、この3日間ずっとビルアークっていう超有名なポーカープレイヤーじゃないですか。ギネス記録をね。そう、ゴールドレジェンドって言われるビルアークと、今回ロサンゼルスのキャッシュゲームのレジェンドって言われてるギャレットってやつが来るんですよ。出たギャレット。超有名、世界で最も有名なキャッシュゲームプレイヤーの一人。ロサンゼルスの配信宅でかれこれ何億も勝ち続けてる、ずっと7年間っていうギャレットが1年間ポーカー界から遠ざかってたんですけど、1年ぶりに復帰っていうのでレジェンドイズカミングマークみたいな。なるほど。で横澤がやったニューレジェンドと書いてる、ライジングスターって書いてますね。まあ、これからレジェンドになるかもね横澤みたいなまあそういう3人の方おまけやんけ。すごいやっぱでも X とかでもめちゃくちゃいろんな人が楽しみだ見るなっていうふうに言って、結構な人見に来るんじゃないかな今日。今日はもうじゃあ注目すべき一戦なんで。いや最高同説いくんじゃない今日は。今年締めくくる配信テーブルと言っても過言ではないんじゃないですか。めっちゃだからいいタイミング、本当に全てがテレビの取材も入ってて年末だしトーナメントも勝っててちょっと資金も潤沢だったし、確かにね。もういろいろ噛み合ってる。本当に舞台は整った。あとは破産するだけだと。勝たしてよ、伝説にならしてよ。そっか10万ドル勝ちさせてよ。それはこっちもそう願ってるけど、昨日までの2日間見ると不安ですよ僕は。今日はちょっと昨日届いた本当にいろんな意味で違うゲームになると思いますよ。見せてくださいよ。じゃあそれは僕ら以外の3人もキャリアがあって、ハイレートに常連で座ってるようなプレイヤーが多いんで一筋縄ではいかないと思いますよ。やっぱりそこはちょっと今日は意識してやらなきゃいけないなと思います。今日はね特別に応援団もいや来ております。応援団来てますね。僕ずっと気になってました。なんかいるなって。お願いします。セキュリティです。お金大金だからね。そうなんですよ。ああそういうことか。レートがでかいんで。だから渡辺さんが偶然ロサンゼルスにキャッシュゲームしに来てたらしくて、ギャレットとやるって言ったらもうめっちゃギャレット見たいんだよね。ミハやん。ギャレットの一目見に。見たいっすよねギャレットね。まあ一目ぐらいね。プロ10何年やってる渡辺さんが一目見たいっていうぐらいのプロと同卓するんですよ僕。すごくね、わざわざ応援に来るみたいな。確かにそれすごいわ。いや今日本当に見に来る人いっぱいいると思うよ。1年ぶりの復帰戦でしょ。そうです。それは注目だよね。注目ですよ。勝った時のセキュリティはもう万全なんで1億買っても渡辺さんに守ってもらいながら空港まで、これね、はい、今日これ終わったら速攻ベガスに飛行機で向かうんで紙持って帰りたいねロスからね。勝ちましょう今日は。行きましょ100、200頼むよハイレートポーカう。頼むよマジで。ー VS ギャレット熱っ。歴史を作ります。じゃんレッツギャンWhat's up, everyone? Hank the Tank here for Live at the Commerce. I'm talking with Masato. What's up? As a gift for returning to the Live at Commerce stage on behalf of Commerce Casino, we'd like to gift you this Otani jersey. Oh yeah? Yeah. Because we appreciate you, Masato, and all you do for the poker world. Otani, let's go! Like Let's go! I got a power! Thank you very much. Yeah. But price tag. Oh, it cost 130. You gotta check out the price tag. Good gift. Wonderful. Yeah. Star in Japan, and I know that you're doing well. めっちゃいいやつだったな。すごっ。ちょっともうテレビとギャレットとで YouTuber 近づけませんでした。そんなこと言わないで。横澤さんのことは事前になんかその知ってたんですかみたいな話をしたら、もちろんもうずっとこの2年ぐらいずっとアメリカでプレーしてこんな久しぶりのポーカーで有名で強いプレイヤーとプレーするのは緊張するみたいな言ってたから、強いかどうかはやってみないと分かんないじゃんって言ったら、いやいやもう俺の周りのやつみんなお前のこと強いって言ってるから確実に強いんだよ。マジすごっ。すごいじゃん。言ってくれてる人誰か知らないけどありがとう。言えばよかったじゃん。誰が言ったの？教えて誰が言ったの？嬉しいけど逆に言えば舐めてかかってこないってことだから、それはちょっとなんか得してないね。得してないね。今までそれでやってるもんね。でもよかったじゃん。その舐めてないってことが知れてよかったじゃん。確かに。あと最初の1ハンドルは絶対ブラフしないって神に誓うって言ってました
ワンチャンちょっとルールとか忘れてるかもしれないから、そこが狙い目かもしれない。ワンチャン1年ってやばいよね。1年って結構本当にみんなが想像してるよりもだいぶやばいと思うんですよ。じゃあ弱体化したギャレットのチャンスだ。最初の数時間は弱体化してると思う。今なら勝てるかも。早めにいじるか。出る杭は打たないと。出る杭はお前だろ。出る杭ライジング杭だ。ライジング杭がじゃあ頑張りましょう。でも行きましょう。頑張って頑張って。You're in for a treat today. Really, really amazing lineup today. I think you might know who's playing. That is G-Man right there. Ryan is with me today. G-Man, I talked to him a couple days ago. He has not played a hand of poker. Putting that man right there. Do you know Masato, right? I played with Masato just a couple of times in the public commerce games. Fantastic young. This game, Stone Cold, the game is going on right now live. Wow, everybody's in. Oh, Look at David raising with King 4. That's typical David. DOJ for this room at this moment. There's no Garrett just has to make sure. figure this out. David inducing the cutoff. Just a mistake. Some of these games. Look at there from Mr. Just arrived. And Masato finds the amazing call. Really like the way both players played this hand. 開始3秒でストラドルゲームになって102、100、400でレート倍になってしかも今スタンダップゲーム1000ドルずつのスタンダップゲーム始まってもうほぼ全ハンド2万ドルポット3万ドルポットになってるんで死ぬかもしれないです普通にやばいです人生最高でちょっと並びましたね1、2、4なんで
しかもみんなアクション激しすぎです。やばいよ。見たら衝撃受ける。いや知ってる知ってる。いやもう見てて分かるよ衝撃。マジ分かる分かる。でもマジで逆に言えばこっちの場合はもっとやばいです。ですよね。これで人生最高額更新ありますけど。あります。更新していきます。いけ。With what he perceived as an easy decision in quick jam. We have over 100k pot, second hand of stand up. Takes this pot down and receives his stand up button. I know. It doesn't count, Bill! The competition at that price. I get a button. So if I can get a the stand-up game. He's gonna ultimately decide it is. Sato in the straddle, second to last player in stand up. Defense! One time! There we go! Let's go! On that flop, I'm all in. Hold on. Time. Actually, no, 50,000 per, I guess. I'm sorry? 100 minimum. Let's go. Have three? Just one, two. Look how big the pot can be. And 10 holds. And that was the last hand of this round of stand-up game. I believe Masato owes 1,000 to every player. Thank you. おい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 。死ぬかもですよ。これやばいね。スタンダップゲームが全員に1000ずつっていう状態なの。だから負けたら7000失うのよ。スタック2万ドルしかなくても降りても7000払わなきゃいけないわけスタンドアップゲーム始まってから何万ドルなくなったの？やばい。なんかハンドが来ることを祈るしかないです。やばいって。1K. We don't need to give him an extra edge there. Sato finally picking up a hand, and David this time is not light. He's not messing around. He has pocket jacks. Masato's just deciding on what size 4-bet he wants to use. What do you got behind roughly? 20 behind. Playing on high stakes poker, I realized, oh my god, sometimes it takes an hour to get it. David doesn't jam. It's not a big deal. And for me, How easy am I to bluff? Like, cut them. I don't like I can go play on any stream I want. Again? How easy am I to bluff? So easy, right? I don't like home. Let me think. Warm, right? Let me think about it. Terrible. The fact that you have to think. So David, I think we've all in here, right? Looks like Masato bet 1/3 pot. Terrible at 4 and he'll make a ball. I don't believe I've ever lied when I said about Yeah, Masato ultimately decides. I saw this hand live. Oh, then that doesn't help you. No. Way too. I got 325 big. Oh, that does help him. Nice hand. And stay. David's a total gentleman taking this. Doubling up the Masato here.
Thank you. I finally beat you. You catch yourself perfectly, magically, and you're like, 22. So deep stack. Pocket four is going to call it step line. And let's see. That hit that guy. At the same time, you're salivating to get a big hands with it. Going up. What's up with our production here? I think they want us to give it Beautiful. and the eights hit a. Oh, Sato could have a queen David was open gunshot there. with the golden rule. Does he have 2 threes there? Yeah, 2 threes is definitely possible. If he raised it, no, he just had there. Forgot what he Little got does he there, know. but no. Queen nine, queen jack. Queen jack offsuit. Queen jack offsuit. Queen five suit. Don't know what the solid has. Come on the turn. I'm buying What do you 10. have? Okay. Ace 9? I had Jack 10. David. Laughing about his fortune. Yeah, but if the 9 comes, it's a 3 to go. 死にました8番負けっす。ちょっといよいよ所持金がやばいです。もはやいくら勝つとか言っててすいませんでしたって気分になってました。なんか頼むから生き延びたいという気持ちに変わりました。ちょっと本当に最低でもやっぱ5万ドルぐらいを持っていかないとラスベガスにトナメ出れなくなっちゃうんで、今もう残金7万しかないんですよ。だから今テーブルに乗ってる2万なくなったらもう結構手をつけちゃいけないお金にちょっと突入するんでこの後。確かに。そうトナメ出れなくなるリスクがあるから本当に。待って、5万負けて8万負けて5万負け2000万負けてます今。あと7万しかないこの間のトナメは15分トナメの勝ち分全部なくなりますこの2万で。何だったの NAPT6 いっていやちょっとマジでちょっとどうなっちゃうの。強い手が必要です。いやもうやめといた方がいいんじゃないのマジで。やばいって。Coming up at the bottom with a V pip. Masato is now Angeles. So much. Sato, backdoor flush. Beautiful card from Masato. Let's go, Masato fans. River. And let's go. Most value, and he decides for all of them. Today, huh? I've had really good hands against you. Nice hand. 46,000 profit. The 10 gives me 2 pairs. Oh, yeah. Very lucky.
16K. And Eric Hicks. Wow. Yeah. Eric Hicks is so Like on spot on with these Have to win. blockers. yeah. 終わっちゃったー。5万3400なんで4万6000負けです。ただですね、これは強がりとかでは何でもなくてラッキーしたと思ってます。これでめっちゃラッキーだった今日。そうは見えなかったけど、神様がなんか俺のことを救ってくれたのかなって思ったもん。なんでラッキーだったの？シンプルにジャックス対エースキングのハンドとキングス対エースナインスーツのハンド、あれ両方負けてたらもう 100K 負けてるから、もう10万ドル負けてるから。でもそれ以外俺見ててアンラッキーばっかだったよ。いやそうなんだけど、アンラッキーばっかだったとしてもラッキーもあって負けを抑えられてる。言うて 100BB だからだって負けたの。普段同じの食らったら20万ドルからなくなったぞ 100BB 帰国みたいなことも展開としてはありえたぐらいの流れだったわけよ。全然助かったって考え方ですね僕は。なるほど。ローザーさん、はい、神様からもらった残り10万ドルのチャンスいきますか？いやそうなのよマジで。お膳立ては整ったって感じです。なるほど。今までのパターンもこれだから。前回思い出して NPT ロサンゼルスでキャッシュゲーム負けいいとこゼロ。グラフやばいから。そうでトーナメントになった瞬間ドーンお布施です。ここで10万ドル負けて1億。1億どころじゃないよ。いやそうだね確かに。今回うわよかった、いいお布施したわ。やっぱずっと勝ち続けることはできない。グラフこうやって作ったらさこうだからこうなんてないのよ。なるほどね。こうなのよ絶対に。だから今これですっていう話なんで、この後だからまあ助走です。なるほど。もうこれはですね、テレビの皆さんは的にはですね、今日勝ってほしかったです。そりゃそうだね。なんですけど、まあ、生き残ったという点では、いやそうなのよ。まだ我々には撮影継続してもらえる権利がある。テレビでさ、確かに名を轟かせるためには本当にそうだね。マジ勝つしかないよラスベガス。いやそうだ。だからでもストーリー完璧じゃない。3日で1500万負けたのでもその後1億かかったのみたいな。すごい世界だなこれじゃないマジで。やるんですねそれを。もう予定通りです。待ってますよ。じゃあはいお願いします。頑張りましょう。ここで横澤チャンネルから大事なお知らせがあります。なんでしょう。ワールドワイド横澤の新作が発売されております。イエーイ。今回はですねこのめちゃくちゃ可愛いボアパーカーが2色展開。かわいい。そしてですねセットアップの販売をしております。めっちゃ好評の。はい、こちらは、3色展開ですね、1色はメンバーシップ限定のカラーとなっております。ぜひ可愛いな興味あるなという方はですねこちら概要欄コメント欄のリンクから横澤.shopにてお買い求めください。お願いします。そしてですねさらに12月26日27日、渋谷桜ステージにてワールドワイド横澤のポップアップイベントを開催します。うわ初開催です。こちらこちらでワールドワイド横澤グッズをお買い求めいただくと、カジノゲームが遊べるということで。すごいよね。カジノまでよ徒歩1分に。渋谷にカジノができました。来場していただいた方への、チップを増やした方ですね、景品といたしましてラスベガス土産もちょっと用意しようかなと思って。おお買ってくの？いいもの買って持っていきますので、ぜひ横さんのラスベガス土産欲しいよっていう方はこちらポップアップのイベントも確認してみてください。はい、というわけで横さんチャンネルからのお知らせでした。また次回の動画でお会いしましょう。またね。またねー。WPT メインイベントですね。参加費が1万ドル。多くは出てないと思います。お膳立ては整ったというか2番シーンに座ってるプレイヤーですね。本年度の WSOP メインイベント。いやポーカー奥が深いね。まだまだ分かった気でいたけど集中。